Bismillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslimi miidiya harunsaanonna hordofaano baalunku Allaha sooma'ne hagiirruyiha ilteha Allah soyinanni. Ramadaanunta baxxitino taanyo yitawo qixxaawonke techono sunfe kowiicho Yirgu woradira Fullaasi olli Fullaasa Aldaada yinanni olli giddooti hee'noommohu. La'inayintenni gede amanke ledooti hee'noommohuna yawu qixxaawonke umi togooha jajjabba annuwa amuwa Ramadaana konne korkaata assatenni marre towaantonsa yaanno uminniiti ingidihi togoowa dange leellinanni hee'noommohu. Togoo basera dange leellineemmo woyte mararsaare calla ikkikkinni rosicho ikkaareno ilamateno ikko ninkeno ronsayti hee'noommohu. Insa giddo duuchurino dihuneetansa la'ni gedeetina giddonsa loworicho amadeworeeti noohuna ninke heeshsho soorraari insa gagasi giddooti noohuna kuriuu kurkurre fushshine ka'neentinni ronse ka'neentinni ilamateno rosiisateeti qixxaawotenni loonsayi hee'noommo alaamina. Amanke ledo assineemmo hasaawa goofimarchu geeshsha harunsitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne ledonke keeshshe. Inna Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keere heedhinoonni? Amaanella hee'noommo barakunni. Ramadaanu hiittooti? Faayya. Danchaho? Dancha. Soonte noo xa? Soome noommo. Wollahi. Dancha gede soonte? Dancha gede su'mire masigiidi'yara Aye ledo nootta yaannohuno wollahe dinoe. Jamu kuni mine fulloe lamala diro dikkino. Togo ikke misoone coorantanno. Hiikko Magano dafitto Allah diagudheema takki yeema doogote fule wi'leemma. Xa lamala dirooti konne milte uyitinoe. Waare eaahu nooerono Ramadaani misikkireti. Aye ledo noottaniro Arawe agarte nooe kune Makka dagge kowiicho worqe wodhitinori worqe uddidhinori hajju hee'noommo hinatannae hakko noomma yee Kokke'ya teera nafa dinaa dhiwamaa noomati umi'ya hire umi'ya badaxxe shirri yaanni reema koye takki yee diine dagudheema togoo noommati. Su'mire lubbora. Xa suure itatta ka'e soodimari sagale? Diiteemmo. Mayira? Di''ita giwe giweemmana. Xa hashsha kae giira giidhe hige xawoho coo'rummaro danchaho. Ani giircho giidhe mixashsho wodhe didandeemmana yee hakkoye isilaaminati alba ooso isilaankella qolte agurtinona hanqitootie hashsha itumma risiqa assie ganaa hashsha ditatteteno ramadaani hanqitootie wossaane isira saatire shiimare qaagummaro shiimare wodhummaro baqqi yuummaro qamase kae bisimilla yee goxeemmo. Hashsha calla'ya mitte'ya noomma gari hashsha didandeemmana yee kae hakkiichooti. Ooso dinohe atera? Nooe. Hiittooti? Ati mayira callakki noottayya ooso heedheenna? Ooso hige mine minensanni misoone ikkitino gari no. Alba isilaamaho insa noona. Mittu bayiruno hige affino maamma nona onte diro soome assaanni darasa ikkinohu aguri ammano ikkino. Agure kaffari? Lowo dironi. Seennu noohe? Mitte beetto nooena kune lowo gobbara xeertote no. Dagge kayi sooma amadara hummaro mitore abbite hadhaae kune kawa suuqete. Ise muslimahoni? Bashsho iseno seennimanona xaattino Kaafiraho assidhe? Kaafiraho assidhe misoonete. Xa noohu dino yaate isiliminna Ani Allaha harunsa. canna umo'ya ikki mittu. Ate kawa ninkengumowa higi yee insa ate xiiwo assiheni? Xiiwo asse qarriseenna hige kuni wondimahona qarriseenna reemma konne yeenna abbite wongeela umoho worte jibbaatteenna techo takki assoe di yeenna tenne hakkawaro qolte tassuwa tattayisse hunte gobbate noo misoone gurte teenna konne noomawa qoomama ooe noomawa milli diyeemmo yeenna aye ledo hee'ratta Allaha'ya ledo kalaqi kaaliiqi badadanna togoo yee togoo hige afinohulla kuni jamuno hige sao coyi'reemmakki gedena togoo diine'ya su'mire waare gura eaaehu ledo'ya ofollanno Allaha ikkino togoo noommati. Mayinni hee'rattayya? Gate ayi loosaahe? Itattare ayi abbaahe? Ayi shiqishaahe? Insa dagge la'aahenso hiittoo nootta heeshshokkiiti? Daggaae bashshora insa ayi ikkitinona hakku xa bayiriidihu xa sabbake sabbake hoogi aguroommo yee kayinni towataa noo. Xa isino qole Maganisira ha're tai taiilla daanno qaeno. Hige kuni atino wo'munku wondimmona hakko hee'reemma yite sammi yoottoe yeenna towataa nooe. Mittuno qole hattee beetto'ya noowa kune dite gobbaatina hakko noona xa konne tenne qorqorro ga'ninohu maa'nihona mittu kooee mereeri minihu dinoe hakkuyi bayiru iimi. Hakku bayiru hakko noowa hee'reno dayireno towataa nooe. Kayi roorse di Allahu towataa nooe. Togoonni noommana Allahulla towataae. Irdaata nafi daga ittaa nooha di''itoommo. Atera diilleho. Su'mu sadu. Mayiraati? Ma afooma coyi're hooge liqaawombareteno ane togoo geercho ososhshiishe nafi togooti geercho sano ce'itte bushaawano isilaanchona uyitinoonte ko'o dargu yiinoni yoomma togo. Wollahi hakkieenna maayenanna ku'ii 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 sanna tenne maama konni beettiwa nafi marineenna siqqo amaxxe hallo ukkoomati huucciraanchote nanna marammanti anera riqe abbite Allah ati ue togoo no irdaata nafi Xa insa tenne islaamimmakkira yite gibbeyoheha lawaahe? Ooso Dee'ni. Ku'uri. Koye kuri irdaata wotaare. Anera iddile''yaatironna ewelo dafo. Noommawa noottawa ani risiqeemmohe Allahu hoolloronna ewelo dafo. Ishshi xa noohe xa ati nooe yite hedattari konne jama'u gobbaanni woliri mayi no xa oosokki xa ati callicho hiikkiteeti galattahu xa konni giddo oosokki ooso mayira xa'midhe adha giwitta ledo galatta gede? Xa'mireenna didagga. Didagga? Wollahi. Atewa didagga? Didagga. Ani misoonimmate gibbaaro mayira afoomma? Di ani umi'yanni allaa'ya huucci're anilla noommo. Albi yanna kayinni ise qarranturo higgaawa hoogguha ikkiro xaanni higganno agurte ammana Yite. ikkitaa yite gibbue hedo hatti nooe. Hatti nooe. Ayirradunna baxamaano SMM Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku Konni huneeti aana heedhe callichose galtanno. Ma ititta ma agitta yaannohu dino. Konni albaanni oosose seenneno ikko labbaluno muslima ikkite keeshshitinori yannate gedensaanni amma'no soorridhe uminsa heeshsho hee'ra hanaffe ise hakkeeshsha taata hoogginose gedeeti. Hakkiichinnino sa'e ka'eentinni qabalete ise geya ikkinokki wolqiweelira wolqa afi'rinohura uynanni hee'ne Ise tenne labbaahu amankera irdaata hakkoyeno iillisha hoogano addi qarra ikkitinose gede, heeshshose baala hooggeenna diinese isliminnase callicho amaxxo assidhe, mineno iso isliminnaha assidhe, jirono isliminnaha assidhe, oosono isliminna assidhe, wo'mankare isliminna assidhe amaxxite noo gedeeti hasaabbanni noonkehuna. Wossanameworicho xaano lende pirogiraame cufate albaanni wossanamewore kayiseemmori noona harunsenke yeemmo. Inna Konni albaanni oosote anni ledo heedhinoyi yannara diisliminnuyi keeshshitinoyi? Lowo gede. Ee. Mageeha ikka oosote anni bainku? Lowo dirira marino. Lowo diro ikkiho? Ee. Ooso hakko Ooso shiimmaadda heedheennanni. Xa ooso kafartu isi bai gedensaanniitini? Mamanna mama. Mamanna mama. Ati ilante lophootta hiikkooti? Ani? Ani konne. Koye konne konni ollii giddooti? Ilame lophoomma hakkunni. Tenne qabaleeti. Tenne qabale giddooti? Haanja. Haanja qabaleraati? Haanja Kun qabale. tenneeti. Ee. Haanja. Ee. Maahoyyena hakko yannara oosote anni noo yannarano ki'ne mittee heedhini yannara aterano xukikki danchu noo yannara hiittooti isliminnaho diinete hadhinayi daawa isneeni minaamine hadhinayi keeshshitini hatte yannara? Iso hiitto bire sajjuu sangaaliqa ha'nanni yannara nafa hakka waro kune booro buuqato gobba tunqe ha'ne lowo Cume. amanooti. Cume oogiya. Iso lowo gede ha'ne hakka wari yannanni xa kune alli'yano dhiweena xissannae konne baada dagguro ikkite dawwa ha'nanni coye dandaa hooge ha'ra hoogoommana isilaaminatu kuni ani lubbo nasse Ooso nafanni isilaaminate biddi yuummankuuti lossi'roommahu ani. Xinqaaqete ikkoomma. Lowo oosono gufire ilano lowo geya keeshshe iloomma oosono shoolu geeshshi ooso ba'eennae dikkeemma isilaama yee giweenna heewisantino yee wole aguri Allahu afanna hasso alekka usure tutunse qaxxaasiise qolloe. Ane illo annino lowo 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 geerchootina beetekiristaanete wongeela fansiise hakka qoleemmo yeenna Di''ikkannona, ani xa reyote daraja daammana, ilano hoogummana yee hakkawari yanna ilate hansanni gari gobbano tunqe baala kiiluno hanseenna ise isilaante iltaa yineenna iloomate tini ooso ile lossi'roomma. Xa ani Maganu dihunnoe Allahu dihunnoena ayakki ledo isilaamatta aguri. Qaaqquullu annino Maganu alba ha'ri woyte yineenna taaga'ya doogo agure hatte soodo ani qabare kincho ikkate yee hakko giwoommo. Mana isilaaminatu alba noona insano alba gudde isilaamaho laoosona. Hakkuri Barri barri kawalla ikkite. Hakkuyi kawalla. Maayya ishina fayyimma kiittooti atera ate jismekki fayyimma hiittooti xiwaahe xissahe? Dhiwaae. Maa xiwaahe? Dhiwaae koye xa coggaarraho yinanna konne sammi yee maala asse naahu gede togo asse itaae. Daye koye badhe iilli. Gagaso iilli. Qole xa konne birdete nanna koye hallo amade hakkoye amade xa gotti hatto ikke ha're dafe badaxxe tirataa ha're wolu dhibbi lowohu dinoe. Konne xa hattenne xa coggaarranna koye umi xinni kuni umunni hidhiwaae. Hakko shiima geeha xa isi coggaarra shaanna itee baatto iteemana xa sooma amadummaro woyya woyya daggaa. Xa isi woyya dagginoe dihoolattoe ani ateno dandee dafeemma ateno su'mire didandeemma dhibbano didandeemmana hoolie konne afalenniha yee ku'le xa isinni sooma sooma amadummaro woyya daggaa. Konneeti. Ishina olluu manni keere galitta hiittooti keere hositta yee daye xa'maa Xa'maaella anino tirate olliichi'yawano maranni fayyi'erono konni jamiwano maranni koo bonoyano ledo minino bonoya jaminono hakkano maranni tirataa ha'ramanni ka'a kawa aya yaannilla noo. Diine'yalla ani agudhe kae baala aya yaamma gede insano ani insa mineno beebba dicooreemmana hakku beetti'ya bayiruno ko'iicho minesi daallasa gane dipheemaha firaashshano hire hakko gali yeenna mulla qaaqquullu shiinqaaddu sammarreemmo base qarrameemmo yee cooramanna xa anino diine'ya waachinni farrasameemma yeella giweella fule xa insara haraari masigiidi toinoe asso'ya ami'noommona minne''e yeenna insa jabbi kuni jamu minino hakko mine wote anilla mannunni calla noommana lowo geeshsha xoore Allahiti agarte noo. Mitte noomma callu yoomma yaate su'mi dinoe. Kuni de coo'naari halaale coo'niro xaani makkate noomma gara hattoo noomma yitinoonni gede Ishshi ishshina xa hige mannu hige xa mannu xa kuni miidiyaho xa televizhiinete mannu la'aana mannu shiimurira yee iminetesi soorra isiliminna agura shiima saantera yee godowaho yee babbaxxinorira yee sayisaana ati kayinni qarrikki konne ikke hee'reenna isilimina'ya daga dagu'reemma yite cu'midhe agarte noottana hanni hakkuyi mannira mayyaata ati lame qaale isiliminnu woxuyi soorrinayihoni isiliminna kaajje amaxxaa gede sokka sayisattata. Ee. Afitto maama? Afoommoe bashokki taarikenni mitte karsiisi. Basho yaate taarike karsiisi. Baalo asse bagidhima. Mayi? Gixime nooni assattati? Alba gixime taarike fushshoomma gubayete irdaata ho'lineenna. Ishi maa datte hasi'noommo ya ninke. Maa ho'lineenna di ise duree hakkawaro wo'munkuri inje no. Gate qalimmuno no. Hattera irdaata duuna isera qalimmuno dino. Maa yee gubahe maroomma. Mareemma wote anera duuna yuumma wote ati didureettiti. Dureeyye gooffe ki'nena hocco kadhela buxicho huuccina noonnina ki'ne hagatii beenka hee'noonni mangitte faarsu maro adheemma yeemmati gubayete giddo gotti yee kae. Mangiste faarsista? Mayete faarsittanni yiixa? Maama afitto? Maaya yee gotti yee uurre. Sinde abbitunke mootitti alame mangitte. Hudi'ne ga'nineenna silke. Sinde abbitanna doogo insara dibushshino milke mayira huntannonke qooxote adunte ishinnate giddo bushu sidaaminke nookkire kulte diyu. Xaafella dadhitu woradu. Adumme hunneenna hiikkiira hingeemmo hirre inteemmota afi'noommo birre. Birrete daga bae noona sirre sinde gurtaarira qaxxalo'ne kirre iimi anni dirre lai daguraho mulla kae ille. Allahu hajjitu anna baare fasha ledo'ne hareemma matobile gidde hoollannita sinde abbe itammara ha'reemma ledo'ne hucce. Hiikkiicho fulatto buxichu roduuwakki gibbe. Aduma gannaati misheenete Yasuusite qae. Adumanno mancho Yasuusi la'ano mannu maalalawe ganaanni hunasira qae. Woradu wokkiile mancho ikkinina Maganu qasannoni biire haareemma irdaata birre worumma ikki giximunni kiile. Haaroomma irdaata adhae hunooni seennu diire yeenna di woradu xaaffella di adhitu. Hakkii adhite ikima kulino baaro lallawino shamaamadi wollichu shiqe macciishshino use soommaashichu. Mulla adummanni Maganu mangitte heedheenna diba'neemmo callichu. Baaro assitanno Maganinke harre adumanno mancho assannoti jawwe. Mayira adummanni Maganoho galle. Mulla aduntooti. Aduma galnaati misheenete Yasuusite qae Yasuusi la'aano mannu maalalawe ganaanni hunasira qae. Di togoo fushsheenna di maayete xaafe aganunni aganunni kumu aganun kumu lamu aganinni lemiina lamu kumi noosena worada abbe iri balla diitu. Maayeno affini anfoommo. Xa kune soomu tewosettera dayino. Anera shoole chookeno ikkitinoena xa salaatammara soodo hayishshi're ka insarano xa fante togo xaafidhaa dino. Soodo salaatammara kaummaro dodaa mare tenne geeshshita mamii uuttoe yee kiidhanna soodo suphe sagadino bai. Xaano suureteno tenne birre kiidhamara dodeemma wote xaano bai. Soomuno baina anera sindella shiima tonne chooke uyitinoe yee mate hatteeno xaaffella dadhitu. Ate Maganu lede diinekki iimihu noonkehena maayye sindeno teyo onte uyinanni'nena kuntaala sayiteno yarkunku birreno honse xibbe. Togo yiteenna dakki mareenna hige uyitue. Hakka uyiteenna adhe hakkichinni mannu mitu mereero e''e caqaacame caqaacaqemella dicoyi'ranno. Kaa'line masse ise hogobbinena ganaa ise kayi huccena afi huccete geya fulanno su'misena hakkii yiteenna maahoyye yine hee'neenna hakkii adhummana tenne gooli dagginotirano togoo mangitte faarsitinona uyinayite yineenna lame goco gerechunniha diuyitue. Hakkii utuna yaantaa heedheennanni ani diine'ya roortinoena birre huntaae diine'ya iimiyye giwoommo. Insa kore baalare uutara hasidhe Uutara heedheenna hasidhe harinsho kayinni isiliminakki isera huntaate. kumu kumu noose konne fushitu gixima massine hucce iillinshannina xa ise yootta diine Maganikki Allahu ledokki ikkohena halaaleho geer tenne gobbara dagurraati iseti hakko uutuna hakko uurri ani adheno diegennoomma uuneno diegenninoonnie diAllaha calla yorella noomma. Allaha towatanna noomma diinera noomma mannano xeenna ano oso ano dabbooshi'reemma ooso axe'ueno diyeemma ooso axe'ue mitto xeissinoe yee abbooshi'rummaro wona su'miroomma doogo ba'annoe Allahu tiye Tenne amaxxite no. Ayirraddunna baxamaano daa''ataano shiima saantera hirawo mannira sayisatta sokka nooni yeennaati macciishshitinintenni gede gixime yawo kiiro nooe yite kiirtinohu. Alaamisella yaa hasidhinohu tenne gixime asseenna ane kawiichinni wuccete geeshsha nafu kaa'line kaa'lo assinayienkanni. Kayinnilla ani isiliminna hunaae daafiraati. Insa ledo harinsho isiliminna huntaae daafira hakkiidi nafu gatteenna isilimina'ya adhe togoo heeshsho hee'rummaha ikkiro woyyitaae yeeti. Konni garinni noommahuna Isiliminnu woxeho soorrinanniho yitawo sokkaati amanke harancho sayisseyotina tenneeti amanke sayisseyotina yawo wona kayisummo xa'mora dawaro tenneeti yaatina amanke konni gariiti noohu isiliminnaho yaa di koffiya wodhate isiliminnaho yaa di woxe afi'rate isiliminnaho yaa di babbaxxeyo oosotenni huxxame di mannu huxxame hee'rate isiliminnaho yaa mare wodanu giddo ofolle togoo mannimma giddo gagaso ofollaho yaate isiliminna yinayirichina Kuni qaaluyi xawinse gundeemmoha dikkino, bexaam lowo timirteeti. Buxima isiliminnu buxima isiliminna amaxxinannikki gede dassitawo, hooga callima kuriuu isiliminnu xaadooshshe afi'rinoricho dikkino. Isiliminnu wodanaa hee'ri gedensaanni allaqe wole mitturicho ikkinori dinona konnira lawishshu amankeetina amankewi loworichooti ronsoommohu yine hexxote assineemmohu togoo pirogiraame togo ikkite ka'neentinni togoo taanyonni togoo amuwa dange togoo annuwa dange ka'neentinni Gagasinsara noota xaggensa tamaarreemmo gede assitinonke roduuwa ispoonsere qixxaawonkera assitinore addinta lowo geya galanteemmo'ne. Jazakumullahu khairan Allaha baxo'neeti yineemmo. Qixxaawonke gudate widiraati ha'nanni hee'noommo inshallah. Inna xa ate ledo noonke hasaawa konni garinni gundayati hee'noommo. Allaha kaa'liha ikkiro wole yannara Allaha fajjiha ikkiro dange ateno togo ikkine taante hasaambeemmohaati ikkaahuna. Umihunni Amadootta isliminni Allahaho ati affe noota ati ninkera alla kulattatina ninke atira kulleemmoheha dikkino. Kullaalla. Ee isliminnikki aana jawaati Allaha ledo malaikate ledooti noottahu wona yaa takkuwe arabootu ledo islimina danchu gari amadeyo konni albaa sa'u mannooti ledooti noottahu ninkeno togo togoo geercho amankeno dagate rosicho sayissaatino yine kulleenaati dangoommohuna shiimare amande dangoommo hakkoyeti abbe Isi coyidhari noona kageeshsha hakkuri. Coyi'rattari woluri nooni? Ammanu ege kuni xa seennu ooso'ya kunin atera ammanootu mininni wongeela me'e me'e abbite umoho worteenna buuffinoonte dichaaleemmo yeenna beettu rodii'ya illohu daye diru diru bootta bootta aannoho nafannina kaatooliketena daye adaada Simmintiin shii worqe worreenano diaffino kuni maamo diagudhita hakkeenna fulte xaate mine safarantinori adhannanni iteemmata qurse Allahu guraano quraanu shiqishe mulla gudanno'ne qaete gise yee hattee misoonenni misoone maarote doddanna tatta'e gooffino hallinsanni bogge qorophite xooquhe qaetenni dagginori hakkoye yee togo yee kai ani Noommawa Allah agari. Mayra lai reemma wote nafa lai barru dayno ha'reemma woteno lai Allah ani soratero sorasatte ena lekka ana hatto assi'reenna shiie yoomma wolla hatto assi'reemma. Isilaanchu mule heedheenna Maganu alba ha'reenna Ane biso'ya kafaru amadara daannohura qoomama hatti hasso hakki ka'oonke yeroom halaale. Aneke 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 wi'litooti nagura aneke. Halaale. Aneke Allah Hatto duna ikke anera Allah duna. ise Allah xa duna. ane assireemmo yee kae janaasa anafanni callichu manni amadae wote hakka wote hatte hasso hakki hoolte wote yee farrame noo. Aneke kattar dino inshallah. No Allahu Na no. konneeti ishshi maahoyyena Allah baxohena kuneeti roduuwu wolewa noori togoo amuwanke martine taatenke yite uutiyore haa'ne dangoommo tini afa xaratta temireeti. Temiretenni murte worimetenni murte xullo fushshite mitto mitto guma adhite hawarrono ikko hashsha sase gumano mummurte adhite suureteno ikkiro afxirahono ise afa xarattate tini bullee sherko assirattate. Kune saanteno maxine oo hidhatta saanteno shiima uutiyohena kuri mannira du'aaye assinke hanni Allah konne mannano hala'lishaansa gede billiitensa qaensa keere assa gede du'aaye assinke ate afiinni jawate afiinni. Maayena ige afino wo'manta Allahaatini maaye salaatu salaa sollolla alihi Sallallahu alaihi wasallam. nabinkera rahmate dir Amiin. ya rasuulallankera dir Amiin. dirrino asaawoti Amiin. xa bisimilla loosi'ne guma ikko Amiin. sae haro Amiin. Allahura leeli Amiin. quraanaho leeli Amiin. kalaqa kaaliiqira leeli Amiin. higginiwa milkaabbe Amiin. hadhiniwa milkaabbe Amiin. fultiniwa milkaabbe Amiin. hedo'ne wo'mite Amiin. qooduu xaadi Amiin. hagiirrunnihu Amiin. qoodu qoodaho ledamanna heedhe Amiin. nabii majara Amiin. ya rasulallah majara Amiin. kuni wo'munku afiro Amiin. hoongohu duuchunku afiro Amiin. hoongoha towaattina hadhinoonina ki'ne Allahu towaati Amiin. nabi ya rasulallah towaati Amiin. hedo'ne wo'mito Amiin. qooduu xaaddu Amiin. qoodaa balqaasini Amiin. katamaa kadiiri Amiin. muraa soofimari Amiin. murtii Allahu Amiin. qoodaa balqaasini Amiin. rakke Amiin. adhe seeti Allah.